Tabok oroniyo Khapur Gami oro chini Gamaria bisigo Khoroksa chini family bo chini Tipramo thana hangjagoi oroniyo joining khaiphaikha ge chung bono khabai khubbai bono chung yafarjak Kambai hako. Ge bai ang taknono sungsinai nang agi TPF khai tongo ge tabo tumani karonoi nang chini Tipramo thana hangjagoi phaikha monong sa sai ang sak ser jagya haini ang rek phala ge rajano hanjagode hanjagya anjagoi ta phai tong ge tai kono jaga yapri koroli namla oroya ge nini ta nini busai ta kumoi ta bono bo nini digi ai chini digi bo phaine ang ta bujogra ta ang bu ge bo bisi phaiya kho ta de ne wais phala sal ha pang yang tong ge ta bus kang ro bo phaine toy phai te toy phai mana bujog sa goi nai gra ta ge bu ge ta bono tei sa thaiklai ge bono kaham khene rajano hanjagoni bangai bono bujog jati ni koi jaguta asen bujog nai ang